Kuminsá bo dia ku un meditashon kòrtiku i poderoso. Awe Dios ke pa bo meditá. Presentá pa Romaida Stasia. Un felis mainta na tur mi amiga i amigunan ku ta skuchando un dia mas nos meditashon. Awe nos a titul'é Konfia den Dios. Mi ke pa bo meditá awe den e bukinan di Lamentashon tres, versíkulo 25 i 26. Señor ta bon pa esnan ku ta konfia den dje, pa tur ku ta buska su presensia. P'esei, ta mihó keda ketu i spera riba yudansa di Señor. Señor ke bisa bo awe, Pakiko bo ta kansa bo kurpa i konfundí bo mes ku problemanan di bo bida? Laga mi tuma kontròl di tur bo preokupashonnan i bo dolónan. Entregá mi total tur lokenan ku ta preokupá bo. Duna mi bo karganan i kere mi ku nan lo resultá pa bon segun mi plannan. No frustra bo mes. No keda hasi orashon rogando mi pa mi kumpli ku bo boluntat, pasobra e plan ku mi tin ta e mihó plan, i e lo sosodé na e momentu oportuno. Mi no sa den kiko bo ta pasando awe, mi ruman. Mi no sa den ki difikultat bo ta pasando awe. Kisas bo por ta mira asina difísil pa konfia Dios, pero bisa Señor awe, Señor, den bo man mi ta hinka tur kos. Sa ku bo tin un dia bendishoná awe den nòmber di Kristu Hesus.